¡Nos alcanza! ¡Ya lo sé, lo sé! ¡Pues acelera! ¡Sam, ya voy a toda leche! Sigue yendo hacia la isla. Intentaré contenerlos. ¡Mierda! ¡Ahí vienen! ¡Sus barcos son más pequeños! ¡Embístelos! ¡Barco grande! ¡Barco grande! ¡Mierda! ¡Se están tirando! ¡Ya veo! ¡Sigue hacia la isla! ¡Que no se pongan delante! No, joder. ¡Nathan! ¡Mierda! ¡El motor no va! ¿Qué? Puedo arreglarlo, solo cúbreme. ¡Maldita sea! ¡Salgan volando del agua! ¡Lanzagranadas! ¡Elimínalo! ¡Ja! ¡El karma es muy jodido! ¡Mierda, va! ¡Llegan más! ¡Mierda! ¡Sam, qué tal el motor! ¡Vamos avanzando! ¡Eso es! ¡Ya está! ¿Funciona? ¡Sí, vamos! ¡Salgamos de aquí! ¡De directo hacia la isla! ¡Nadan rocas justo delante! ¡Casi no puedo ver nada delante! ¡Hay que quitárselos de encima! ¡Hago todo lo que está en mi mano! ¡Rápido, Nathan! ¡Aguanta! ¡Por tu derecha! ¡Cuidado, cuidado! ¡Nathan! Nathan. Nathan. ¿Qué vamos a hacer contigo? Debes de estar cansado de sermones. Yo lo estoy de darlos. Y ahora te tienes que quedar conmigo el fin de semana en vez de ir al retiro con los demás. Me da igual. Sí, y ese es el meollo del problema. No sé por qué soy el único al que castigan. Porque tú empezaste la pelea. No me quería devolver el libro. Tenías que dejar los libros en tu cuarto. La culpa es tuya. Eso no le da derecho a quitármelos porque sí. ¿Y te da a ti derecho a soltarle 2 puñetazos? No fue solo por el libro.
Entonces, ¿por qué fue? Por nada. Lo guardo para la confesión. Por mucho que lo intente, pareces empeñado en seguir los lamentables pasos de tu hermano. Qué lástima. Sam. Te veo. Lo rodearemos por arriba. Resbala demasiado. Vale, sin armar jaleo. ¿No es nuestro deber ayudar a chicos como él? Y mientras, desatiendo a la otra docena de niños a mi cargo. ¿Y qué espera que haga yo? Ya sabe lo que pienso. Aún no pienso darme por vencido con él. No puede seguir evitándolo. Veamos. Hablaré con él por la mañana. ¿Vale? Buenas noches, padre. Buenas noches, hermana. Tengo que llegar a esa ventana. Venga. Andando, hermana. ¿Hermana Catherine? Rayos. Hermana Catherine, he vuelto a olvidar mis llaves. ¿Podría abrirme la puerta? Ya voy, padre. Venga. Casi estamos. Sam. Tienes que ir con más cuidado. Vale. Me alegro de verte, hermanito. ¿Qué es eso? ¿En serio? ¿Otra vez? No es nada. Me prometiste no meterte en líos. Pero dijo cosas feas de nosotros. ¿Y? Que
Papá nos abandonó porque no valemos nada y que mamá está en el infierno por... Nathan, venga. Dicen eso porque saben que te afectan, ¿vale? Tienes que aprender a reírte. Tú no lo harías. Haz lo que yo diga, no lo que yo haga. Toma. Te vas a resfriar. ¿Y se puede saber qué haces aquí? Si las monjas te pillan, llamarán a la poli. Tengo algo para ti. ¿Y no podía esperar hasta Navidad? ¿El qué? Está fuera. Y lo de no meterse en líos. Haremos una excepción. Ajá. Buen salto. Venga, vamos, dame la mano. Caray, qué poco pesas. ¿Las monjas no te dan de comer? Esto está algo vacío. ¿Dónde están todos? En un retiro espiritual. Ah, sí. Los recuerdo. ¿Qué tal el padre Duffy? Es el único que vale la pena. Deberías ir a saludarle. No. Me sentiría culpable. Por aquí. Tirado. Venga. Mierda. ¿No lo apuntalaste? Claro que sí, pero al menos eso creía. En fin, da igual. Iremos por arriba. ¿Por arriba? Tú sígueme. Fíjate en esto. Y ahora seguiremos por arriba. ¿Has hecho esto antes? Pues un par de veces. Vamos. Te toca. ¿Y qué has estado haciendo? Sobre todo trabajar. ¿Aún sigues con esa chica? ¿Quién? ¿Cristal? Pues de vez en cuando. Ahora mismo, no. Venga, sin calor, no hay gloria. Hazlo sin pensar. ¡Tú puedes! ¡Te tengo! ¿Ves? No pasa nada. Ya. No, nada. Conmigo. Mola, ¿eh? Sí, muchísimo. Por aquí. Detrás de ti. Se acerca un buen salto. Bien. Vale. Ahora por el centro. Está chupado. Está chupado. Uy, ¿esto es pecado? Creo que es pecado. ¿Listo, Tarzán? Sí. Muy bien, adelante. Venga, por el campanario.
No puedo saltar tanto. Vale, ve por la esquina. Menuda vista, ¿eh? Sí. No está mal. ¿Habías estado aquí antes? ¿En este tejado? No. Pero sabes a dónde vas, ¿no? Más o menos. Espera aquí. Y fíjate bien. ¡Ostras! ¡Te toca! Venga. Vamos adelante. No te lo pierdas. ¡Mierda! ¡Vengo! ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Lo he conseguido! Sí. Ya lo he visto. Ven, sígueme. ¿Sabes qué? Puedes probar esta. ¿En serio? Sí, en serio. Ya te seguiré. ¡Bravo, Nathan! Vamos allá. Ahora ve abajo. Y ya estamos. Fuera. Muy bien. Mira esto. Vaya, ¿es una 2,5? ¿Una 2,5? ¿De qué hablas? Esta es la 500 centímetros cúbicos doble. Ni hablar. Sí. ¿La has robado? Es un golpe bajo. Pero oye, quiero que sepas que soy un hombre nuevo. La he pagado con el sudor de mi frente. Venga, ven, siéntate. ¿Qué? Tú solo haces estas cosas para compensarme por algo. Eres demasiado listo para tu propio bien. Vale. Tengo un trabajo. La paga es buena. Muy buena, pero tengo que irme una temporada. ¿Cuánto es una temporada? Pues esto, 1 año. Como mucho. Volveré antes de que te des cuenta, ¿vale? Me dejas tirado. Venga, no te montes películas. ¿No tenías bastante con dejarme en ese sitio? ¿Cómo puedes hacerme esto? Todo esto lo hago por ti. El dinero será para los dos. Y en un par de años, ¿Un par cuando de salgas, años? Llévame contigo. Si apenas puedo mantenerme yo. Trabajaré. Sé que crees que el orfanato es No lo lo peor, sabes bien. pero ahora mismo es lo mejor para ti. ¿Vale? Es la verdad, confía en mí. No es justo. Oye, nada en nuestras vidas lo ha sido, pero salimos adelante. ¿A que sí? Claro. Bueno, no creas que la moto es la única sorpresa. Y supongo que tendré que estropear la siguiente. ¿Qué? Encontré las cosas de mamá. Todo lo que papá vendió, encontré al comprador. Si lo dices solo para hacer que me sienta mejor. No, te lo juro. ¿Dónde? Al otro lado del pueblo. ¿Qué tal si las recuperamos? ¿Quieres robarlas? Oye, no es robar si son nuestras. Seguro que la poli no estará de acuerdo. Entonces que no nos pillen. ¿Vas a poder? Claro que sí.